Y Twits, Penodau 22 i 26. Y cig frain yn plymio. Newydd orffen y gwaith roedden nhw pan hedfanodd yr ydyn roli poli mewn dan sgrechian. Maen nhw'n nôl! Maen nhw'n dod nôl! Yn gyflym, hedfanodd yr adar yn ôl i'r dôr tŷ, rithrodd y mwncioed i mewn i'w caich a sefyll ben I weired, yr naill ar ben y llall. Eiliad yn ddiwedd arall, marchodd Mr a Mrs Twit I mewn i'r ardd, a'r ddau'n cario bob o dryll dychrynllid yr olwg. Dwi'n falch o weld bod nhw'n ciod na'n dal I fod ben I weired, meddai Mr Twit. Maen nhw'n rhy dop I wneud unrhyw beth arall, meddai Mrs Twit. Hei, edrych ar yr holl adar, ofn, na'n dal I fyny ar y to. Gadyn ni fynd I mewn a llwython drillau newydd hyfryd, ac yna fe fydd hi'n bang, bang, bang. A ffastau adar I swper, yum, yum. Fel roedd Mr a Mrs Twit ar fi'n mynd I mewn i'r tŷ, plymio 2 gigfran yn isel dros eu pennau. Roedd pob ydyn yn cario brwsh paint yn ei granfanc, ac roedd glid glidiog dros pob brwsh. Wrth i'r gigfrain wybion drosodd, brwsio nhw llinell o lid glidiog ar goryn pennau Mr a Mrs Twit. Dim ond braidd cyffwr wnaethon nhw, ond hyd yn oed wedyn teimlodd Mr a Mrs Twit rhywbeth. Beth oedd hwnna? Weiddodd Mrs Twit. Mae rhyw ydyn ffiaidd wedi tomi ar fy mhen I. Ac ar fy mhen innau hefyd, weiddodd Mr Twit. Fe deimlais I fe. Paid a chyffwrdd ag gweiddodd Mrs Twit. Fe aeth dros dy dwylod I gyd. Gadyn ni fynd mewn a fe olchon ni fe bant wrth y sinc. Y ddau walch brwnt, bloeddodd Mr Twit. Fe fentra I ei bod nhw wedi gwneud na'n fwriadol, aroswch chi I mi lwytho fy nryll. Tynnodd Mrs Twit yr allwedd allan o dan y ffat y drws, lle roedd Miglwymp wedi'n rhoi hi'n ôl yn ofales ac I mewn â nhw i'r tŷ. Y Twits yn cael ei troi ben I weired. Beth yw hyn? Y bychodd Mr Twit wrth iddyn nhw fynd I mewn i'r ystafell fyw. Beth sy wedi digwydd? Sgrechiodd Mrs Twit. Safon nhw yng nghanol ystafell gan edrych I fyny. Roedd yr holl ddodrefn, y bwrdd mawr, y cadeiriau, y soffa, y lampau, y byrddau ochr bach, y cabinet, a ffoteli a gwrw ynddo fe. Yr addurniadau, y tân trydan, y carped, roedd popeth wedi lidio ben I weired wrth y nenfwd. Roedd y llawr roedden nhw'n sefyll arno'n hollol wag. Ar ben hynny, roedd wedi cael ei beintio'n wyn I edrych fel y nenfwd. Edrych, sgrechiodd Mrs Twit. Dyna'r llawr. Mae'r llawr I fyny fyna. Y nenfwd yw hwnna. Rydyn ni'n sefyll ar y nenfwd. Rydyn ni'n ben I weired, y bychodd Mr Twit. Mae'n rhaid ein bod ni ben I weired. Rydyn ni'n sefyll ar y nenfwd yn edrych I lawr ar y llawr. Help, sgrechiodd Mrs Twit. Help, help, help. Dwi'n dechrau teimlo'n ben ysgafn. A finnau, gweiddodd Mr Twit. Dwi ddim yn hoffi hyn o gwbl. Rydyn ni ben I weired, ac mae'r gwaed I gyd yn mynd I fy mhen, sgrechiodd Mrs Twit. Os na wnawn ni rhywbeth yn gloi, fe fydda I'n marw, yn siŵr I ti. Dwi'n gwybod, gweiddodd Mr Twit. Dwi'n gwybod beth wnawn ni. Fe safon ni ar ein pennau. Wedyn, fe fyddwn ni'n sefyll y ffordd iawn. Felly, safon nhw ar eu pennau, ac wrth gwrs, yr eiliad y cyffwrdd nhw coryn eu pennau ar llawr. Dyna'r glid glidiog, roedd y cigfrain wedi ffrwsio arnyn nhw rai eiliadau ynghynt yn gwneud ei waith. Roedden nhw'n sownd, roedden nhw wedi hoelio, wedi smentio, wedi glidio'n sownd wrth estyll y llawr. Drwy grac yn y drws fe wyliodd y mwncioed. Roedden nhw wedi neidio'n syth allan o'i caich yr eiliad oedd Mr Twit wedi ei mynd I mewn. A gwyliodd yr ydyn roli poli a hedfanodd yr holl adar eraill I mewn ac allan I gael cip ar yr olygfa ryfeddol hon. Mwnciod yn dianc,
Y noson honno, aeth Mygl a'i deulu I fyny I goedwig fawr ar ben y bryn, ac yn yr goeden dalaf ohonyn nhw I gyd adeiladon nhw di goeden gwych. Gwnaeth yr adar I gyd, yn enwedig y rhai mawr, y brain o'r ydfrain o'r piod. Ei nithod o gwmpas y tŷ, coeden fel na fyddai neb yn gallu ei weld o'r ddaear. Allwch chi ddim aros fan hyn am beth, weiddoch chi? Meddai'r aderyn Roly-Poly. Pam lai? Gofynnodd Mygl, mae'n lle hyfryd. Aroswch chi tan i'r gaeaf ddod, meddai aderyn Roly-Poly. Dydy'r moncïoedd ddim yn hoffi tywydd oer, ydyn nhw? Nac ydyn wir, llefodd Mygl. Ydy'r gaeaf yn oer iawn, draw fan hyn? Llawer o eira a rhew, meddai aderyn Roly-Poly. Weithiau mae hi mor oer fe fydd aderyn yn deffro'n y bore a'i draed wedi rewi wrth y ganghenau. Mae e wedi bod yn glido arni. Beth wnawn ni felly, llefodd Mygl, fe fydd pob un o'n nheulu'n rewi'n gorn. Na fydda'n meddai'r aderyn Roly-Poly, oherwydd pan fydd yr dail cyntaf yn dechrau disgyn o'r coed yn yr hydref, fe allwch chi gyd hedfan adref I Affrica gyda fi. Paid o bod yn hirt, meddai Mygl, all moncïod ddim hedfan. Fe gewch chi eistedd ar fy nghefni, meddai aderyn Roly-Poly. Fe a fiach chi fesel un. Fe gewch chi deithio ar y jet Roly-Poly a fydd e ddim yn costio geinio goch y delyn I chi. Y Twits yn crebachu. Ac I lawr yma, yn y tŷ ofnadwy, mae Mr a Mrs Twit yn dal yn sownd ben I weired wrth lawr y stafell fyw. Dyfai di yw hyn I gyd, gweiddodd Mr Twit gan gicio'i goesau yn yr awyr. Ti oedd yr un, yr hen fywch hyll, a neidiodd o gwmpas gan weiddi. Rydyn ni ben I weired, rydyn ni ben I weired. A ti yw'r un dwedodd y dylen ni sefyll ar ei pennau mwyn bod y ffordd iawn. Yr hen fochyn barfog, sgrechiodd Mrs Twit. Nawr, ddawn ni byth yn rydd. Byddwn ni'n sownd fan hyn am byth. Efallai y bydde di'n sownd fan hyn am byth, meddai Mr Twit. Ond nid fi, dwi'n mynd I ddianc. Dyma Mr Twit yn gwingo a strancio yn ystwyrian ac ymddyndian. Yn troi a throsi, ond doliodd y glid glidiog ef I lawr. Yr un mor dyn ag yr oedd wedi dal yr adar drian yn y goeden fawr farw. Roedd yn dal I fod mor ben I weired ag erioed yn sefyll ar ei ben. Ond dydy pennau ddim wedi gwneud I ni sefyll arnyn nhw. Os sefi di ar dy ben am amser hir iawn, mae rhywbeth ychafu'n digwydd, a dyma ble cafodd Mr Twit y sioc fwyaf I gyd. Gyda chymaint o bwysau arno fe oddi uchod, dechreuodd ei ben gael ei wasgu mewn i'w gorff. Cyn hir, roedd ei ben wedi diflannu'n llwyr. Wedi suddo o'r golwg yn mhlygion blasterog ei wddwf tew. Dwi'n crebachu, tagodd Mr Twit. A fynnau, llefodd Mrs Twit. Helpa fi, achub fi, ffoni am feddyg, blwyddiodd Mr Twit. Dwi'n dioddef ar clefyd crebachu. Roedd yn iawn, ac roedd Mrs Twit yn ddioddef o'r clefyd crebachu hefyd. A'r tro hwnnw, nid un ffug oedd e, y clefyd go iawn. Dechreuodd ei pennau crebachu i'w gyddfau. Yna dechreuodd ei gyddfau crebachu i'w cyrff. A dechreuodd ei cyrff crebachu i'w coesau. A dechreuodd ei coesau crebachu i'w traed. Ac wythnos yn ddiweddar, a brynhawn heulog braf, daeth dyn o'r enw Fred draw I ddarllen y mesuriadedd nwy. Pan atebodd neb y drws, syllodd Fred I fewn i'r tŷ ac yno gwelodd, ar lawr y stafell fyw, 2 bentwr o hen dillad, 2 bar o sgidiau a ffôn gerdded. A doedd dim byd mwy ar ôl yn y byd hwn o Mr a Mrs Twit. O, dyna pawb gan gynnwys Fred yn gweiddi, hyrre!